Hello guys, good morning. So, magpapakaon kita yana san baboy namon. Tumano, nag-aaro na gud man amon baboy. An akon ginpapakaon sa akon baboy is putig nga busag. Inluluto ko siya, tapos ginbubutangan ko siya san kuan, feeds. Kay pag puro la butig, puro la sini, bubutang ko la upa, diri nakaon. Mao pa gud sa, ano na siya, natitilawan nga feeds. Mao pa iya kaon. Buyag la. Gutay na la siya. Maghimo na siya. Guti na la. Sa kulat iton nga alaga nga manok. Butangan ta tubig. Busa pig, ha? O, busa pig. Bye-bye.